Paisanai. O elaka no onek khachuksa wngnai sir norok, abagwi nongno san horo. Ang to prai jaga no ma thango, yang school, chini Musai Para school o bo khela wngkha, borok invite khaikhe ang sogwi o. Hwnkhe tini bo jaga borok phaidi, phaidi hinwi phainai ang sok pai kha. Hwnkhe sir kisa sinimung rikha tei tam khlai tong? Obo ki belai saimano muchung kha. Ani mung khe Moji Debbarma. Ang social worker, o jaga to ang social worker, hai phano ang BJP ni Rajya Committee ni sodosyo hisabe samung khai tongo. Dundrai Para o kaisa football o jaga chengjak kha, bini rubber license, obono twi tam kamo? MSS rubber. To abo to 32 dol kakha sini oro yachakjak. Biyang biyang sok paikha mo? Yang Doiram hoite suru khe yang Khumulwng gana theke Khumulwng bo tongo. Hwnkhe yang Wakil Sodaro, Hori Jomodar nini yang Rambabu, yang tola hwnkhe to school mura je Musrai Para. Hachal hachal tongbai na, kaijak sikla oborokno teibo tisana bagwi chini phai sok paijak sir, o jaga mungsa swk yapharna hinwi bini bukhuk twi khwnala sini sir kisa lamsogo. Hambai, hambai, chini Laibuma TV no. Ang tini phai sok paimani khe o jaga khwnakha je o thai hinkhe Dundrai Para. Hai phano omo chini Dugli block ni under o, West Jalwasai bai East Jalwasai kwcharo thik. Hinkhe o jaga o je mat khlai phuru bo ang nijino phainai obono somosya somadhan kisa jagani bebarok ang thik khai kwlang thangmani. Hinkhe tabuk khe o kisisa kwcharni bisingo no borok decision nakha je o jaga chwng chwrairokno twi dului nai je nisa theke mukti khlainani bagwi hinwi ang bokno hambai ma rwo. Mukti khainani bagwi je omo hai kwbangma sikla rokno twi borok o jaga o je khela ayojon khailaikha. O ayojon no khwnawi borok ano keha request khaikha chini oro je thwnglainani bagwi ball, je football, je borok company samani abono pai rwphaikha. Tini ang oro bokno ang duita football pai rwphaikha. Tam company tubukha sir? Sir, Biki company sano hwnkhe borok no kaham hinwi ang o company no miya Agartala kunu kunu jaga musu maliya. Char pasta dugan naimani poreo se ang tei keha jaga manwi sio. Obono twi bokno ang tini yapharwi kwlang phaisa. Dara no bai chwng sob somoi kok bo sai tonglaio. Hwnkhe bo khusi khlainai duita rwi rwphaikha ta. Obono se chwng kebo rwi rwphaikha mai khe. Oro to tabuk khe phano phaikha suru dara rwphaikha. Chwngno hamjagwi ta. Bo khe bo niji da wansugwi rwphai, nakhe sanjagwi da rwphai? Bo nijino sura hamjakma ba khelano hamjakma ba hwnkhe bo nijino rwphaikha ta, muchungwini rwphaima kwlaikha. Acha, acha. Obosoi khel khainai borok na, tam sana muchung ma khe tini manmani bagwi to sagradi. Dara no to belai hambai no ma rwo, karon chwrairokno ang niji bo khela chwng je chini para o chwng group khlainai meeting achuk laikha, hwnkhe haino chwrairok time pass khlai tongo, baksa mobile thwngo, game thwngo, hoitoba hamya samungo thangnani amo hairok. Borok jephuru bekar tongo, hwnkhe hamya samungo thango, abo chwng jotono sai mano. Chwng kaisa khela dula khainai, borokno sariko kisa time pass hai. Hwnkhe motamuti success no wngkha chwng je wansuk laimani. Hwnkhe tabuk chwng meeting khlai yakuino chwng o khela no khlai laikha. Hwnkhe motamuti chwrairok bo haino oro time pass khai phio tabuk. First prize bwswk mannai, second prize bwswk mannai? Chwng wansuk laikha je gobo, hwnkhe meeting taisa puila meeting o 10,000 na hinwi wansuk lai tonglaimani. Hwnkhe taisa tabuk bari rinai abo hai hinwi wansuk tong ta. Bwswk? Puila o to 10,000 na hinwi wansuk laijak, hwnkhe tabuk tikisa 15,000 swk rok first prize. First prize no? Second prize? Second prize hwnkhe 7,000 ba 7.5 odek odek abo khe khainai hinwi tong ta. Acha, norok bumung? Ani bumung khe Amit Kumar Debbarma. Ani obono kwchar mung tongnai, ang omo hai khela rok khe belai khe hamjago. Tai ang kwbangma jagao thango nukna, omo hai jaga rok ang khobor mankha thango. Sudu omo hai simiya, ang je kunu borokni paseo hamya hinwi nini bupha buma thwimani srado hai jaga rogo bo ang khobor mankha tongmaya, borok saya phano ang thangnai chubachu khainani bagwi ani bwkha phai paio hai ta. Hwnkhe omo hai jagao tei kebo jodi omo hai rok wngwi tongkha hwnkhe chwng, ang bo to rang puisa kwrwi borok no, hai phano ani bwkha kuar, ang abo hai khna khe tongmaya. Thangwi simi phano naina muchungo, abo hai ani bwkhao feelings phai ta. O kokno note khlai narwkdi, muitu khlai narwkdi bwkha bisingo. Kebo chukya wngwi tongkha hwnkhe sir no ringhor mano, ano phone call khaidi, hwnkhe ang bono sa rwani sir no, hwnkhe ah jaga twi phaiano. Asa khlai norok call khai horani hinwi. Hwnkhe sir tei kunu kok sanai tongkho? Tai to tham sanai o kokno. Hambai jotono no. Hwnkhe yaphar laisino. Ani bol je tumani ang bongni khelani committee ni yaphar risino ta. Yaphar yaphar khaisini kisa. Yaphar khorok laisino do. Belai hambai sir. Belai, belai hambai, belai hambai. Referee je decision. Haino hai Doiram ball, haino hai goal. Doiram ni wngwi 4, Strong Club 0. Khub khela naithok. Dundrai Para bai songchajak football tournament o norok narwk khela paiya phano bwkha dukhu ta nangdi. Haino hai khali taisa narwk manai, chwng oro pori bosong rwi thanai. Khali hwnkhe first prize gari rok rwna hinwi uansuk tonglaio. Second prize hwnkhe bike rok rwna hinwi uansuk tonglaio. First round o se bwswk borok kwbangma sokpaijak nwng nai naidi. Yango tabuk yang yakung rok nanglai khena dukhu manwi tongkha bo. Abono no khela pai aswk naithani teibo kaham kaham nugwino. Nokno bwswk borok bang chwng ta phunuknai kaisa kaisa khe yango himwi bwswk borok bang jotono phunukgwino je kok swngna muchungmani bo bongno thaisa thainwi swngwi nailaino. Jetha nwngno khela hai bahai ma tongkha. Ang bo tongthokjak ta khela, ang khe bo bwkha tongthogwi tongo. Khela se nukna nango, utsaho wngna nango. Tei se chwng sohojogita rwna nango. Mane khela mane kaham da hamya nwng. Chini ang drang mwrak rok katio khela thwngkha hwnkhe. Nwng la agi sikla rogo thwngjak rok da? Thwngya phano chwng bwkha o thwng tongkha bura phano. Afsus wngwi phaikha. Chini o koni tournament thwng tongmani belai kaham naithotok khe thwnglai tonglaio. Amai kung ma naiya kaham khe thwnglai tonglaio. Mane aboni bagwi chwng dosok rok bo hamjak tongo, aboni bagwi aswkno hambai kha. Dui team o, dui team thwngwi tongma jaga sab rok payan hai ma tong. Painani to tabuk abono chas khai tongo, o Podomon song payan hai ma tongo ta. Tini biyang bai biyang thwng tongmani emne? Podono bai Joyram Para. Joyram Para de gol rijak no, hai phano bor paikala hai ma tongo. Chwng khela leisure time ni pore nugwi paikha, Joyram dui gol rwkha, hwnkhe Podumura hwnkhe 0. Tai swrapsa pore khela rok paimani nugwi manai. Nai tongdi, paithak jora tei khela. Ball. Jodi ki ball thang kisa nahadi. Joyram song gol daliya borok belai bang kha. O, thaisa dai rwkha. Joyram song gol daliya belai bangjagwi thwngwi tonglaisio. Khela. Jodi no final o borok ring hok kangkhe norokno teisa phunuk phirano, hwnkhe tini bagwi swnglasinai, jotono hambai.